Governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál ho koordenasaun Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál STAE, sábadu ne'e realiza eleisaun órgaun suku ba suku 18 iha munisípiu ualu iha Timor-Leste. Tanba ne'e ohin eleitór iha postu administrativu Ermera, munisípiu Ermera, husi suku Petete Vila, iha aldeia haat, kompostu husi aldeia Vila, ho eleitór 600 resin, aldeia Leikisia, reúne 460, Rematua 300 resin, aldeia Beluli, eleitór 556, partisipa másimu iha prosesu demokrátiku ne'e hodi hili sira-nia líder suku ba mandatu tinan 7. Iha suku Petete Vila iha kandidatu na'in-neen hanesan Ananias Aleixo Martins, Arsénio Amaral, Deometro Joaquim Trindade, Elídio Salsina, Luís do Céu Soares, Luís Salsina Babu, kompete iha eleisaun órgaun suku ne'e. Eleitór ho ninia esperansa ho votu ne'ebé sira deside ona iha urna, bele hili lideransa ida ne'ebé sira espera lori dezenvolvimentu ba sira-nia suku. Ami iha ne'e ema barak mak halerik kona-ba buat hotu-hotu, maibé ami-nia suku ida ne'ebé maka atu di'ak liu la iha ona, ami buka fali suku foun hodi sustenta nafatin, haree nafatin ami povu iha suku Petete, aldeia Vila, munisípiu Ermera. Se karik xefe de suku ida ne'ebé maka atu manán, ami hosi suku Petete aldeia Vila ne'e, balu sira halerik hela kona-ba uma, balu sira halerik hela kona-ba bee no ahi, ne'ebé mak seidauk iha ida-ne'e mak ami hakarak atu buka ami-nia suku ida ne'ebé mak atu foun, importante rona nafatin ami povu, hodi tuir nafatin ami, saida de'it mak ami ko'alia, sira tenke lori nafatin ba ne'ebá, hodi haree nafatin, tau matan nafatin ba ami povu sira ki'ik ne'e. Nune'e mós juventude Jeconias Manuel Soares sente kontente bele hili autoridade suku foun. Nia husu ba autoridade suku foun bele hadi'a atendimentu iha suku ba sidadaun sira, hanesan trata dokumentu deklarasaun ruma no seluk tan. Alende ne'e nia husu autoridade suku foun ne'ebé hili liuhusi eleisaun bele promove atividade ba joven sira hanesan jogu komunitáriu, formasaun iha suku no seluk tan hodi kria pás no armonia iha suku laran entre joven sira. Sorin seluk habitante lokál, Jorginho Babu Santos, dehan katak líder komunitáriu foun mai hodi ativu hamutuk ho povu, hodi rona preokupasaun povu nian ba asuntu infraestrutura báziku, idozu, faluk, defisiénsia, hodi transmite ba autoridade postu hodi bele hetan atensaun husi governu. Hili la ba vota ba ami-nia xefe suku, hanesan ami mós hanesan agora, xefe suku tuan mate tiha. Depois hanesan ami atu foti deklarasaun ruma mós, sei presiza xefe suku asina. Ne'ebé agora ami sente laran taridu tebes tanba agora vota ona ba ami-nia xefe suku. Ami hanesan joven, ami espera katak xefe suku ida agora karik manán, bele lori buat di'ak mai ami-nia suku ida. Ami esperansa kona-ba hanesan, hanesan xefe suku iha ne'e kan hanesan ami-nia be, hanesan iha para hodi be atu haree ami povu sira. Atu nune'e tau matan mós ba ami povu sira. Suku ne'ebé atu, ida ne'ebé manán atu ba, hakat ba, yang penting tau matan liu ba povu sira ne'ebé agora daudaun halerik hela, liu ba inan sira ne'ebé agora hanesan halerik, dala ruma halerik kona-ba bee moos no sira ne'ebé kona-ba uma daudaun agora iha suku Petete ne'e hasoru hela agora daudaun. Yang penting liu sira tenke aktiva suku ida-ne'e, tenke la'o di'ak. Povu sira mai labele buka fali sira. Ne'e ida-ne'e povu nia hakarak, povu nia suporta mak ohin loron ida-ne'e, loron ida ohin hakarak susesu. Eleisaun ne'e hetan supervizaun husi Komisaun Nasionál Eleisaun, Provedoria Direitus Umanus no Justisa, no apoiu seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Tuir observasaun jornalista Ajénsia Tatoli iha terrenu nota katak, sentru votasaun Petete Vila eleisaun ne'e hahú iha tuku 9 dadeer, ne'ebé hetan partisipasaun másimu husi populasaun sira.